ngiyacabanga nje khona abantu abahlala emzini kanje like nguwe wedwa nje umakhelwane awunaye ngeke ukuthi umakhelwane akho lula lapha hlala nje wedwa nje kanje nanzi ezinye izindlu le. So basically wena umakhelwane awunaye and le ndawo leyiselokishini it's not like yabo indawo esemakhaya sijwayele kusemakhaya ukuthi iy'ndawo lezi kanje umakhelwane wakho le kudeni yabo. Okay nawo omunye umuzi kodwa nawo usekudeni noma kuthi uyamemeza lapha angiboni bazokuzwa sekuthiwa-ke sekukhona osokwenzakalayo kuwe angiboni khona umuntu ozokuzwa. And into engididayo ukuthi laba bonawo khona omunye futhi oqhelile nawo le. So what's happening la ley'peyisi lezi ey'khona why ngekho eminye imizi like nala ngihamba khona kuze kuyeshona le noma basayidayisa le ndawo noma idura kakhulu abantu abayithengi because abantu bayayifuna phela iy'ndawo yabo. Khona nomunye olaphaya nawo uwodwa umuzi nje oyimele. So khona imizi ewu-3 nje eqhelelene. So why bengaqhubeki bathengise lezi ezinye iy'ndawo le mhlaba lo omunye usele because uyabona ukuthi okay kusho kumele ngabe vele nje khona imizi yonke le ndawo le yonke because khona uthala phaya yila bantu abagibela khona bona imoto iyahamba so kudlula amateksi nawo. So kahle kahle kumele ngabe khona imizi yonke le ndawo le kodwa ayikho.